Ra-kèra mon ajhâring dâ' tang kalakowan, allora bâ' ghi' nyapora. Din, allo rèya maha pangapora. Mon ghi' anyama dhusa, salaèn dhusa syirik, allo rèya ghi' tettep nyapora, Din. Sè pentèng, Din, kakè rè niyat mènta sapora ongghuwân, bânnè èn-maènan. Dhâng-kadhâng orèng rèya bânnya', Din. Satèya mènta sapora, dâgghu' alangngoy polè dâ' urusan dhusa. Lè enga' jiyâ, Din, sè koca' tobat sè carpak. Apa? Pa' Ustad, lu bâdâ apa mè' pakan tubu dâ' orèng? Salawa' èjhâlingngaghi cè' akrab. Lo' tao apa jhâ' rèng-orèng jâ bhâjingan rajâ. Ambu! Bâdâ apa, Ka'? Jhâ' kakal, ko' bâdâ kakal kakè. Pakalowar bi' pèssè lè, yâ. Ko' lo' andi' pèssè, Ka'? Pakalowar, sè ngoca' lo' andi' pèssè ghi' rè kakana rè. Ongghu sèngko' ta' andi' pèssè, Ka'. Ghi' bânnya' kandhâ kana' rèya. Dhuli ara pakalowar. Iyâ, Ka', iyâ, Ka', iyâ, Ka'. Lah, dâ' iyâ jhâ' la ghellâ' arapa? Paghi' nangghing padâ iyâ. Mangkat! Èngghi, Tad. Lakar ghulâ ta' terro la ongghun sè atobhât. Nyo'on tolong bimbingngaghi, èngghi. Iyâ, insyaallah, Din. Bi' sèngko' èbimbingnga. Tello arè aghi' la kènè' polè kakè, yâ. Sambi kèr-pèkkèr, yâ. Tako' aobâ niyat polè. Èngghi, Tad. Ngèrèng ghulâ polè, mana, Tad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè, Mat. Èngghi, kana, Mat, kana. Toju', Mat. Tad, masih katamoyan bhâjingan ghi' ulun. Gus, ta' ollè dâ' iyâ kakè, Mat. Belum tentu, Mat. Orèng sè ècap bhâjingan bi' kakè lebbi molja mongghu Allah ètèmbhâng bâ'-abâ'ân. Èngghi mon kanèka bhendher sampèyan, Tad. Bâdâ parlona apa kakè kènè', Mat? Sanèka, Tad. Kaulâ terro nyalamet kalahèran tang ana'. Dhâddhi, Tad, kaulâ dâ' ka iyâ nèka terro ngondhângnga sampèyan èso'na lèngghina. Bilâ acarana, Mat? Èngghi teppa' arè Rebbhu dâteng nèka, Tad. Korang tello arè aghi' dâri samangkèn. Insyaallah, Mat. Oh iyâ, Mat. Ustad Kimin marè ondhâng, yâ? Lastarè, Tad. Sabellunna dâ' kènto la èntarè kaadâ' sareng kaulâ. Alhamdulillah, mon la marè èntarè, Mat. Ghi ampon, Tad. Kaulâ la palèman. Ngèrèng, Tad, nyo'ona pamèt. Iyâ, Mat. Ta' langkong, so'ona dâri ongghu, ghi. Insyaallah, Mat. Insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tad! Dâ' kemma'a sampèyan? Nèka èntara dâ' ondhângnga Mat Langghâ, Tad. Lho, sampèyan dhibi' mè' ghâllu mangkat, ngèrèng areng-sareng. Nèka dâ' kènto dhimèn, Tad. Ghi, ghi, ghi. Sampèyan ta' mèreng, ghi, jhâ' ondhângnga Mat Langghâ nèka èobâ dâggu' sorè. Cè' pon sèra, Tad? Bâ' ongghuwân, Tad. Ghellâ' Mat Langghâ nelpon ka kaulâ. Ca'èpon ondhângnga èpamondur dâggu' sorè. Palèng kaloppaè saparèng onèng ka sampèyan, jâ. Pas dâ' napa nèka, Tad? Nèka kaulâ mè' la berangkat, Tad. Empon la palèman, Tad. Ètèmbhâng dhâggi' sampèyan dâ' kessa dâ' orèng. Ghi mon dâ' nèka sè kalangkong èparèngè onèng bi' sampèyan, Tad. Pakowa kaulâ todus, Tad. La karè dâpa' dâ' kassa pas tadâ' orèng. Èngghi, Tad. Ètèmbhâng todus sampèyan ongan palèmanna. Ghi ngèrèng, Tad. Kaulâ la palèmana. Èngghi, èngghi, Tad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cè' polossa ongghu, Tad, Yoyon. Jhâ' ghun karo èpètè' sakonè' la parcajâ. Mangkat bhâi rèya, tar dâ' ondhângnga Mat Langghâ. Loh, kamma Ustad Yoyon, Ustad Kimil. La sorèya mèla sèyang. Wah, ta' dâteng. Ah, aduh, ta' Tad Kimil la dâteng. Assalamualaikum. Salam. Èngghi, Tad, èngghi, Tad. Saporana, Mat, sedhengnga abit sè adhânte'. Èngghi ampon biyasa, Tad. Pastè towan romana sè adhântos ma' kaè. Sè ta' biyasa nèka, Tad, mon ma' kaè adhântos towan romana. Oh, dâ' iyâ, yâ, Mat. Yâ, mayu, Mat, la molaè, rèng la tadâ' sè adhânte'a polè. Antos dinèn, Tad. Karè Ustad Yoyon ghi' ta' rabu. Ta' osa adhânte', Mat. Ghellâ' Ustad Yoyon akabhâr ka sèngko', koca'na ta' bisa hadir. Lah, anapa, Tad, ma' ta' bisa hadir? Yâ, mon sè ngoca' ka sèngko', Mat, ngoca' bâdâ acara keluarga. Dhâddhi Ustad Yoyon ghi, Mat, nitip sapora, soro padâpa'aghi dâ' kakè. Oh, ghi mon sanèka torè la molaè, Tad. Mayu, Mat. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah, amin, wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Wa salamun alal mursalin, amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mè' seppè, mè' adâ' orèng sè kaè. Koca' ngacarana sè di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, sampèyan, Tad? Iyâ, Mat. Ngèrèng-ngèrèng lèngghi, Tad. Bâdâ parlona apa, Tad, mè' dâ' ghânto? Lho, koca'na kakè satèya nyalameddhâ lahèrra ana'na, Mat. Burung, yâ? Èngghi ampon tellat sampèyan, Tad. Acarana nèka bâri'. Ca'èpon sampèyan bâri' ta' bisa hadir. Bâdâ acara keluarga. Ca'na sapa, Mat? Ca'èpon Ustad Kimin, Tad. Astagfirullah, Mat. Mè' bisa bhâi-ghâbây kandhâ dâ' iyâ Ustad Kimin, yâ, Mat. Ajâ ta' la padâna marosak tang nama baik dâ' kakè, Mat. Iyâ, ghulâ-ghulâ onèng nèka, Tad. Justru bâri', Mat, sèngko' sè entara kana' rèya. Èlalang Ustad Kimin. Koca'na acarana kakè pamondur satèya. Enten, Tad. Ghulâ ta' pernah parèng kabhâr kadhi nèka. Ghi' salana sampèyan nèka, Tad. Parcajâ dâ' kabhâr sè ta' jelas sombherra. Iyâ, Mat, la kalar sèngko' sè sala. Bân arèya, Mat, ghâbây paènga' dâ' sèngko' bi' dâ' kakè. Angowana kanca abhâjingan, Mat, sè tondhu' bân tawaddhu'. Apa polè pas ghellem lebur along-polong, Mat. Ajâ mantep kennèng ghâbây kanca. Tè-ngatè, Mat, yâ. Akanca bi' orèng berstatus sama. Ustad akanca padâ ustadda. Dhâghâng akanca padâ dhâghângnga. Kabânnya'an, Mat, dhâghâng rèya majhubâ' dhâghângnga orèng laèn. Kita rèya, Mat, kodhu andi' sikap. Maju tanpa menyingkirkan, Naè' patèngghi tanpa menjatuhkan. Dhâddhiyâ orèng bhâghus rè tanpa menjelekkan, bân dhâddhiyâ orèng dhâr-bhendhâr tanpa nyala'aghi orèng laèn, Mat. Èngghi, Tad, kaulâ sepakat napa sè èkadhâbu sampèyan. Ghi sakalangkong, Tad, pesan moral.